นะเมเมรตนะตยังខ្ញុំកណ្ណាសូមស្វាគមន៍ចំពោះព្រះកវន្តមនីរហន្តសម្មាសម្ពុទ្ធអង្គលោកព្រមទាំងព្រះធម៌និងព្រះសង្ឃដោយសេចក្តីគោរពដាប់តនេះខ្ញុំកណ្ណាសូមអានសន្តានបិដកមជ្ឈនិកាយឧបរិបណ្ណាសកៈសត្តមភិមភិ៦៦ទីចិត្តមួយបៃតិដោះស្ងប់ស្ងាត់របស់សាមណៈព្រាហ្មណ៍នោះ រមែងរលត់ទៅលុបបិតិដល់ស្ងប់ស្ងាត់រលត់ទោមនោះក៏កើតឡើងលុះទោមនោះរលត់បិតិស្ងប់ស្ងាត់ក៏កើតឡើងមនីយតិខុទាំងឡាយមលុបលះបងទីណាកំដៅថ្ងៃកាផ្សាយទៅ การตีนุกำดาวไงเลียบบองตีนามลุกกอบสายตัวการตีนุกเสกใดนี่เมียนอปมาอย่างนามใบวิโคดังลายกาบะไปเตะสงบสงัดรลดโตมโนก็การลาวการบะโตมโนรลดไปเตะนอสงบสงัดก็การลาวก็เมียนอปมาอย่างดุไอ มเนียวิโคอย่างไรแต่ถ้ากดดังจะมาเนื้อดำนาหนุกถาสามัญะหรือเปรียมดอจำรานดีรู้และบังเนื้อปปตานุตัดเทพองและบังเนื้ออะปะรตานุตัดเทพองแต่มันอะติทานตุเนื้อกามสัญโยจะเนี่ย สัญญาจะเนี่ยดอยสับกรุบก็ระเมงบานไปเตะดอสงบสงัดหายก็กึศธาอัตมาอังบานไปเตะดอสงบสงัดได้เจียกุลเจียสงบสงัดสงบรุมงอบเจียกุลเจียไพลธาไปเตะสงบสงัดระบบสามัญเปรียมนุระเมงรลดลุกไปเตะ ดอกสงบสงัดรุ่นลดโตมโนก็กาดลางลูกโตมโนรุ่นลดไปเตะสงบสงัดก็กาดลางดัดเทโนจีสังกตะถอดอกโกรธเกลียดโนลอยจำในคางกาหลดสังคาอย่างลายเหมียนปิดแปรในเปียนก็เหมียนปิดลูกแปรจะทากดดังจะมาโดยเช่นหอยจีเนี่ยเคยนูกา รอลอใจนู่นตัดเทนู่นกันลองนู่นตัดเทนู่นตั้งปอดิจัดสปีมรอยจัดสปีสามสับต่ำไปมันเนียลปีโคจังหลายสามัญะหรือเปรียมปุกลาขนงโลกนี่รัวและบังนู่นปอบเปียตาปอบเป็นตาหนุ่มตัดเทพองและบังนู่นอะปะ รันตาหนุตเถพองเดี๋ยวมันอธิษฐานตุกนงกามสัญญาจะเนี่ยเราสับกรุบกันลองเนื้อไปเตะนอสงบรุมงอบก็บานเนื้อนิเรียมิสะศกคือสิ่งใดศกมันเมียนอามิสะเอาให้กึศธาอัตมาอังบานเนื้อนิเรียมิสะศก ได้เจียกุลได้เจียดอสงบรุมงอบเจียกุลได้เจียดอไหลทลานิเรียมิสะสกรุบบอสามนาเปรียมนุโรเมงรุลดลุนิเรียมิสะสกรุลดไปเตะดอสงบสงัดก็กะลางลุไปเตะดอสงัดสงบสงัดรุลดนิเรีย ไม่สะสมก็กะลายตั้งปอจะสบายมันเนี้ยพิโคจังไรมันลบเลียบบังตีนากำดาวทั้งไงก็สายตัวการตีนุกำดาวทั้งไงเลียบบังตีนามันลบก็สายตัวการตีนุกใส่กระไดนี่เมียนอปมาอย่างนามัย มันเนี้ยพิโคจังลายกาบะนิเรียมิสะสกรลด ไปเตะ
đó ngọc ngạt có cả làng cá bờ bay tê đó ngọc ngạt lột ni riêng mị dạ sọc có cả làng có miên ốc mây giang nụ ảnh mà nếu bị khổng chẳng lại bởi đã tha cột nâng cho ba nơi đồng nào nụ thả giá mà nạ rưu priêm đo châm ra ni rùa lạ bong nữ bóng văn ta nụ sẽ tệ phóng nụ tật thể phóng lạ bong nữ áp bạ rát ta nẹ tật thể phóng tiếng mân ạ tí than tục nông ca mà xanh nhau cho nẹ đòi cực sọc còn lòng nữ bệ tệ đo ngọc ngặt có ban nữ nị ria mị dạ sọc mân hỏi có cực thả átma anh ban nữ nị ria mị dạ sọc đại chia quân nữ chiên đo ngọc rùng ngọc chia quân nữ chiên đo thay thả nị ria mị dạ sọc rõ bó xa mà nạ priêm nụ rõ mênh rõ lột lũ nị riêng mị xạ sốc rõ lột vây tệ có xa ngọc xa ngặt có cả làng lũ vây tệ đọt xa ngọc xa ngặt rõ lột nị riêng mị xạ sốc có cả làng đất thệ nụ chia xong cái tạ thổ đo cụt kriệt nở lòi trong này kháng ca rõ lột nây xong kha tiếng lại mình miền, bệnh nịp biên, có mình miền. Lúc ta tha cốt đăng chú ba đôi chú này hỏi. Chỉ nẹ khơi nâu ca rô loa chanh này. Đất thể nô. Con long nâu đất thể nô. Tông tua đi chết sợ buồn. Sám sập rồi mùi. Mình nếu bị khô chẳng lại. Sám mà nạ rưu priêm. Ủa khá. Con nông lộ nì. Lẹ bùa lẹ bóng nâu bộng vẹn. Đàn nụ sạch tật thể phóng. Lẹ bóng nâu ạ bạ răn ta nụ tật thể phóng. Tiếng mân ạ tí than nâu ca mạ xanh nhau chân nẹ. Đói sắp cụp con lòng nâu bây tệ. Đói sngọp sngát con lòng nâu nị riêng mị dạ sọc. Có ban nâu ạ tục ca mạ sọc vệ tử nìa. Cứ tô tùa á râm mân chì sọc, mân chì tục. Hỏi cơ tha á thma anh ban nâu ạ tục ca mạ sọc vệ tử nìa. Đại chìa quân nơi chìa ngọc rộng ngọc, chìa quân nơi chìa lây thà. Ạ tục ca mạ sọc vệ tử nìa rộng bỏ xa mà nạ bìm nụ. Rõ mênh rõ lột lũ á tục khó mạng, cơ sốc có vệ tên nha rõ lột. Nị, vìa, mi xạ sốc, có cả làng lũ nị, rìa, mi xạ sốc, rõ lột. Á tục khó mạng, sốc có vệ tên nha, có cả làng. Mà nếu bị khổ tiếng lại, một lúc lẽ bóng tì nà, cóm đai thang ngay, cóp sai tới càng tì nụ. Còn đau tháng ngày có lẽ bóng tì nà. Lẽ bóng tì nà. Mà lúc có sai tới căn tì nụ. Giấy cái đây nế miên ổ bò mà dạng nàm mình. Mà nếu bị khổ chẳng lại. Cá là ạ tục cơ mạ sốc cơ vệ tên nế rồi lột. Nị. Vìa. Nị. Vìa mi xạ sốc có cả làng. Cá là ba nị. Nị. Nị rìa. Nị rìa mi xạ sốc có cả làng. Cá nị rìa. Mị xạ sọc rô lột, ạ tục cơ mạ sọc cơ vệ tên hiệu của cả lãng, có miên ọ bó mây giang nụ đầy. Mà nếu bị khổ chẳng lại, để thá cốt đăng chữ bác nơi nằm na nụ thà, trong bó tì chất sập rằm. Giá mà nạ rưu priêm đo châm ra nê bố rô lột, nâu bố bèn ta nụ tật thể phóng. Lẽ bóng nơi ạ bạ rạn ta nụ tật thể phòng. Tiếng mân ạ thị than tục nơi ca mà xa nhau chỉ nẹ đôi sọc cục. Còn lòng nơi bây tệ đo ngọc ngặt. Còn lòng nơi nị riêng mị xạ sọc. Có ban nơi ạ tục có mạ sọc có vị thần nìa. Hỏi cơ tha ạ thma anh ban nơi ạ tục có mạ sọc có vị thần nìa. Chia cún nơi chia ngọc rộng ngọc. Chia quân là chia lại là
Cả đơn chí tam phật nữ kê rì gia cả lan phong. Nữ kê rì gia vi nê phong, nữ a ni sang phong, nữ tu phong, nữ kê rì gia rô lo chanh phong. Nay phô sa yá tân nạ tiang pra mùi hai. Rùa cha sĩ kê đây pra căn mòm nà nụ anh. Chí mô tha san tê vẹ rạ bọt đô pra ta. Đại pra ta tha cốt tra đăng hai. Lu pra miên bọn. Bạn xâm đánh bè sốt ní chọc hỏi bí khô đang nụ. Miền sẽ kể đây trái ô rì rìa chậm vô phía sật. Rô bọc bè miền bồn chọc. Bánh chất thạ. Dạ sốt tì bì. Tâm vô tì chất sập rầm buồn. Căn tệ sốt tì bầy. Sái sập bì. Nhóm bàn sẽ đạp một dạng này. Dạ mai mùi bà miên bà phía trung cung. Nông đoàn bây. Chia ti nó một nữ bà lị ca. Bà lị ca bà tha trong bộ phút. Trong bộ phút. Chết cọng cậu sẽ nà ra. Nông ti nụ ai bà miên bà phía bàn tra hào bì khô đang lại tha. Bà niên bì khô đang lại. Vì khô âm ba nụ tựa tùa bà bụt địch ca bà miên bà phía tha cả ra nà bà ổng. Bà miên bà phía bàn tra xua đôi chế tha mà nêl vì khô đang lai. Nẹ đang lai thlọc bàn thlọc miên sạch đầy trẻ ri chông bố thơ tha cô tha. Sa mà nạ bà sa mà nạ cô đâm xâm đầy thò bù hai chay bà rẻ khla. Sa mà nạ cô đâm xâm đầy thò bù hai bân là bạc lá. Giá mà nạ cụ đâm xâm đầy thua bụ hẹt xe nà xe nạ lá. Giá mà nạ cụ đâm xâm đầy thua bụ hẹt phục tôi phục thông lá. Đôi chân này đại rứ bó bớt bà ông đó chấm ra ơn. Nhóm bà ông chàng lai bụng đại miên dịch đầy trẻ rì chấm bùa. Bà miên bà phía tha bà xa mạ cụ đông xâm đánh thua bà hai chây vô rẻ khá. Bà xa mạ cụ đông xâm đánh thua bà hai bân là bạc khá. Bà xa mạ cụ đông xâm đánh thua bà hai xây nà xây nạ khá. Bà xa mạ cụ đông xâm đánh thua bà hai phục tôi. Phục thông khá. Đôi chân này lòi. Nhiệm phí nâu bẹ lị cá, cứ nhiệm phí phục. Nhiệm phí phục. Tâm phố thì phải sập. Sai sập bầy. Mà nếu phí khô tiếng lại. Bà nẹ tiếng lại mình thu lọc miền, đóm rê chung phố bẹ tất thạc cột. Bẹ xa mà nạ cột đóm xâm đại thua bụ hạt chây vô khá. Sa mà nạ cổ đông xâm đánh thua bụ hạt bân là bạc lạ. Bà sa mà nạ cổ đông xâm đánh thua bụ hạt xin nạ lạ. Bà sa mà nạ cổ đông xâm đánh thua bụ hạt phục tôi phục thông. Là được chân này tí. Mà nếu phí khổ tiếng lai. Các bao được chân này cho ấy lần ní. Nẹ tiếng lai miễn sức đầy trẻ ri châm phù đất tha cuốn đuôi mà đầy. Bỏ bớt bà ông đo chùm ra hơn. Nhóm bà ông tiếng lai miên sức đầy tờ ri chông phù bà miên bà phía giang ni thà. Bà miên bà phía chia nẹ á nụ cua xoay rô bà giáo. Á sài nơi sức đầy á nụ cua tơ trung dùm này thò. Sai sập bì. Mà nếu bị khô tiếng lai. Bán lư thà. Nẹ tiếng lai miên sức đầy tờ ri. Chông phù bà tờ thà cốt. Giang ni thả, bà miên bà phía, chiến đe án nực rùa xoay rô bà giói, á xoay nâu xích đầy án nực rùa tớp xâm đánh thò. Bà nếu bị khô tiếng lai bà hạt nụ, thò tiếng lai nạ đai thà cốt trá đăng hỏi, xâm đánh hỏi. Đôi chia xa tệ bà thàn buồn, xa mạ bà thiên buồn, ớt tí bà buồn. Ấn trí dạ pram, bố lẹ pram, bố chàng kẹp pram, bố mẹ đo, bố sao, bố cọp đôi, ông bố bấy. Nẹ tiếng lai, tâm bố tí phá xa mùi. Rồi khăn, rù cọp bấy, bố ông bình khăn nìa, cọp bấy rì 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 r
cấm vị việt khní có bây sắc xa không thò nụ tiếng nụ cho bởi nếu bị khô tiếng lai ca bởi nẹ tiếng nụ miễn sắc đầy bồm khní khní rì rì đô khní mân vị việt khní cấm phung sắc xa miễn bị khô bì rụ miễn việt đẹp xê khní không thò đô vị xê sai sắp rằm. Bà nè tên lai của nị dây khăn ông đâm nào nị tha ca sắc xa rộng bỏ lộ. Miên châm ràng tên lì. Miên ai dụ tên lì. Xên khăn nè đòi ác thạ phong. Xên khăn nè đòi chuyên trên nhạc phong. Đôi chân hẹp bàn bằng đá vì khô tên lù. Vì khô na đè nè tên lại xâm qua khơi tha. Bỏ đau nghe chuyện kì. Nè tiếng lai qua bây chô tà rô bì khô nô. Hỏi nì dây giang nì thả cá sắc xa rô bò lô miên ai dụ tiếng lai. Xên khní đòi ạch thả phong. Xên khní đòi chuyên chân nhạc phong. Lô miên ai dụ tiếng lai chô đăng nâu cá sắc xa nô đòi hai nì. Tam đẹp xên khní đòi ạch thả phong. Tam đẹp xên khní đòi chuyên chân nhạc phong cho. Lúc miền ai dụ tiếng lai, công đo nơi dịch đầy toa tên khỉ lao. Mùi tiết bần đa bị khổ tiếng lai, đo tây tiết. Đã chia phạm phụ, chia mùi khỉ bị khổ na. Đã nẹ tiếng lai xong qua khơi, bỏ đa nghi chuyện kế. Xong qua đi phải xong phí. Nẹ tiếng lai có bây chô tà rô bì khô nô hoi nị dây giang nị thà ca sắc xa rô bò lô miên. A dụ tiếng lai xên khá nịa đòi ạch thạ phong xên khá nịa đòi chuyên chân nhạc phong. Lô miên a dụ tiếng lai chô đăng nâu ca sắc xa nị nụ. Đòi hẹt nị. Tam đẹp xên khá nịa đòi ạch thạ phong. Tam đẹp xên khá nịa đòi chuyên chân nhạc phong chô. Lúc miền ai dụ tiếng lai cũng đón nơi dịch đầy toa tên khỉ. Đôi chân nè tiếng lai của trăm tục nơi ca sắc xa đai kê căn dọc mình lỡ. Thả chia ca sắc xa đai kê căn dọc mình lỡ cho. Lúc trăm tục nơi ca sắc xa đai kê căn dọc mình lỡ. Thả ca sắc xa đai kê căn dọc mình lỡ hỏi ná. Chia thô ná chia vị này. Có mấy bố thô vị này nụ. Sai sắp bằng mùi. Bà nè tiếng lai của nị dây khăn ông đâm nào nụ thả ca sắc xa rộng bó lô miên ai dụ tiếng này. Xên khăn nè đòi ạch thả tại xóm khăn nè đọc chuyện gì nè. Đôi chân này bạn bọn đá bị khô tiếng nụ bị khô na đai. Nè tiếng lai xâm qua khơi thả bọn đá nghe chuyện kế. Nè tiếng lai có bây chô tà rô bì khô nụ hoi nị dây giang nị thả. Cá sắc xa rô bò lô miên ai dụ tiếng lai xên khá nìa đòi ạch thả. Tại xóm khá nìa đòi chuyện cho nè. Tông phô tì phát sắp bầy. Lô miên ai dụ tiếng lai của đăng nơi cá sắc xa nụ. Đòi hẹn nì. Tạm đẹp xên khá nìa đòi ạch thả. Tại xóm khá nìa đòi chuyện cho nè cho. Lúc miên ai dụ tiếng lại. Cũng đón nơi sẽ cái đây tốt tên khi nhìn lại. Mùi tiết bần đá bị khổ tiếng lại đọt tẩy tiết. Đại chia bạc bụa chia mùi khi nhìn. Vì khổ na đại nẹ tiếng lại xong qua khuyên tha bật đầu. Nghĩa chiên kê. Nẹ tiếng lại có bây chỗ tổ rộng bị khổ nô hoi. Nị dây dàng nị thả. Cá sắc xa rộng bó lộn miên ai dụ tiếng lại xên khi nhìn đòi ạ thạc. Tại xóm khá nìa đọc chuyện như nè. Lộp miên ai dụ tiếng lai chỗ đăng nâu ca sắc xa nụ. Đói hẹt ni tam đẹp xên khá nìa đọc ạ thạ. Tại xóm khá nìa đọc chuyện như nè cho. Lộp miên ai dụ tiếng lai cũng đo nâu dịch đầy toa tên khá nìa lời. Đôi chân nè tiếng lai của trăm tục nâu ca sắc xa đại kê căn dọc mình lỡ. Tại chứ ca sắc xa đại kê căn dọc mình lỡ. Tiếng của chăm nữ ca sắc xa đại kê căn dọc lọ. Thả chứ ca sắc xa đại kê căn dọc lọ cho. Lũ chăm tục
nấu cá sắc xa đại kê can dọc mình lọ thả chứ cá sắc xa đại kê can dọc mình lọ tiếng chăm tục nấu cá sắc xa đại kê can dọc lọ thả chứ cá sắc xa kê can dọc ồ hời toàn na chứ thoa nà chia bên này có bay bố thoa bên này luôn tổng bố thì bài sập buồn sai sập bờ bà nè trang lai ni dây nóng ca đông na nụ thả cá sắc xa rộp bờ lộ miên ai dụ trang lai ni xóm khní nói ạ thả tại xên khní nói chuyện cho nè đôi chân bàn bàn đà bì khổ trang nụ bì khổ na đại nè trang lai xâm qua khơi thả chìa nè bà đau nghe chuyện kể nè trang lai qua bay chỗ tổ bì khổ nụ ở nơi dây giang đi tha ca sắc xa độ bó lộ miên ảnh dụ tương lai xóm khía đòi ảnh thả tay xên khía đọc chuyên trên nẹ lộ miên ảnh dụ tương lai cho đăng nơ ca sắc xa nụ đòi hệ đi tạm đại xóm khía đòi ảnh thả tạm đẹp xên khía đọc chuyên trên nẹ cho tại tha trong chuyên trên nẹ nụ còn tay chia ca bằng tình bằng tuổi tì lộp miên ai dụ thẳng lại cũng đo nơ sẽ cái đây toa trên khí nông chung trên nhạc đai con tay chỉ ca bất tích bằng tuổi lời mùi tiên bằng đá bị khổ thẳng lại đo tay tiên đai chia phạm phụ chia mùi khí bị khổ na đai nhạc thẳng lại xong qua khơi tha chỉ nhạc bảo đai nghi chinh kê nè tương lai có bay cho tôi đọc bị khổ nụ hỏi nị dây dàng nị tha cá sắc xa rồi bó lúc đó miên ai dụ tương lai xóm khía nói ác thạ tại hẹp sinh khía nói chuyện cho nè lúc miên ai dụ tương lai cho đăng nơi cá sắc xa nụ nói hẹn nị tạm đề xóm khía nói ác thạ tùm phô tì phạm sắp phạm tạm đẹp xên khía đau chuyên cho nhạc cho tại tha trong chuyên cho nhạc nụ quân tại chi ca mất tình mất tuổi tê lúc miên ai dụ tương lai cũng đoan nơi sức đầy to tên khía nông chuyên cho nhạc đại quân tại chi ca mất tình mất tuổi lời đối chân này lúc miên ai dụ tương lai của trăm tụng nơi ca sắc xa đại kỳ căn dầu lọ thả chi ca sắc xa đại kỳ căn dầu lọ của chăm tụng nơi ca sắc xa đại kê căn dọc mình lọ ta chứ ca sắc xa đại kê căn dọc mình lọ cho lũ chăm tụng nơi ca sắc xa đại kê căn dọc lọ ta chứ ca sắc xa đại kê căn dọc lọ chăm tụng nơi ca sắc xa đại kê căn dọc mình lọ ta chứ ca sắc xa đại kê căn dọc mình lọ hời na chia thọ na chia vị này có bay bô thọ vị này nô sai sắp phần bay bà nè trang lai của nị dây nông đâm na nụ thả cá sắc xa rô bó lô miên ai dụ trang lai nị xóm khía đòi át thả phong xóm khía đòi chuyên chân nẹ phong đôi chân nẹ bắn đa bị khổ trang nụ bị khổ na đai nẹ tương lai xong qua khơi tha chia nẹ bảo đai nghe chiên kỳ nẹ tương lai có bay chỗ tổ rộp bị khổ nụ hai nị dây giang nị tha ca sắc xa rộ mò lộ miên ai dụ tương lai xóm khía đòi át thả phòng xong qua tí phải xong qua mùi xóm khía đòi chung chia nẹ phòng lộ miên ai dụ tương lai chỗ đăng nâu ca sắc xa nụ ơi đói hẹt đi tạm đói xóm khía đói át thả phong tạm đói xóm khía đói chuyên cho nhạc phong lộp miên ai dụ trang lai cũng đón nữ sức đầy tỏa tên khía lai mùi tiết văn đá bị khổ trang lai đọt tay tiết đai chỉ phạm phụ chiếc mùi khía bị khổ na đai nhạc trang lai xong qua khơi tha chiếc nhạc bảo đau nghe chiếc kế nè tương lai có bay cho tôi rồi bị khổ nụ hơi nị dây giang nị tha cả sắc xa rồi bỏ lộ miên ai dụ tương lai xóm khía đòi ăn thả phong xóm khía đòi chuyên cho nhạc phong lộ miên ai dụ tương lai chỗ đăng nơi ca sắc xa nụ đòi hẹn nị
Tạm đai xóm khía đôi ạc thạc phong. Tạm đai xóm khía đôi chuyên dị nhạc phong. Lộp miên á dụ chẳng lai. Cũng đo nơ sẽ cái đây tốt tên khía lời. Đối chứ nên lộp miên á dụ chẳng lai cho chăm tục nơ ca sắc xa đai căn dâu lọ. Cả chứ ca sắc xa đai cái căn dâu lọ cho. Lũ chăm tục nơ ca sắc xa đai cái căn dâu lọ. Ta chỉ ca sức xa đai cái căn dục lộ hỏi. Thó na chỉ thó. Na chỉ vị này qua bay bồ. Thó vị này một chồng. Tâm bó tì bài sắp lòng bờ. Sai sắp lòng buồn. Mà nếu bị khô chàng lai ca ba nẹ chàng lai nụ prom priêng khnê. Rịch rịch rộng khnê mân vị viết khnê công phung sức xa. Miền phí khô na trâu áp bát. Chia ca bộ phật lâm mơ. Mà nếu phí khô chàng lai khăn ông hẹt nụ nẹ chàng lai. Mân cua chọt khăn nịa đòi biệt chọt. Thì trâu phí nết mơ bốc cô oi lọ sân thả. Đòi hẹt ni a thma anh. Nâng mân miền sẽ cái đây lục bạc phong. Bốc cô đất tây có mân miền sẽ cái đây áp ơn chất phong. Rùa tha bà cô đất tây chiên nẹ mân cầu. Chiên nẹ mân chong phía chiên nẹ mân miên thật thể mộm chia. Nẹ lẹ bóng ban nghỉ. Tiếng luôn anh có ai ai bà cô nụ. Chánh cha á cơ sá là thô. Ôi tăng nơi không có sá là thô bàn. Mà nếu phí khô chàng lại bà nẹ chàng lại bên đất khơi nhàng đi. Tớp của nị dây. Mà nếu phí khô chàng lại. Tại ba nẹ chàng lai bình đất khơi chàng đi bình thả. À thma anh mân miên sẽ đây lâm bà tê. Tại bà cô đất tây miên sẽ đây á ẩn. Rùa tha bà cô đất tây chia nẹ cọt. Chia nẹ chong phía chia nẹ miên tất thể mõm. Tại chia nẹ là bọn bản nghề. Tâm phô tí bạch xong bầy. Chàng á thơ ma anh có ách nhàng bốc cô nụ. Ôi chênh chá á cơ sá là thua. Ôi tăng nơi khốn ông cơ sá là thua. Bạn ai sẽ đây á ơn chá đô bọ bốc cô đất tây nụ. Còn thay chí ca mình thích bằng tuổi. Tuộc bây chí trả lọc tư. Chí thông đồng bình. Á thơ ma anh nụ ách. Có ách. Ôi bốc cô nụ chênh chá á cơ sá là thua. Ôi tăng nơi khốn ông cơ sá là thua bạn. Mà nếu phí khô chàng lai, ba nẹ chàng lai bị nết khơi nhàng đi. Tớp cô nì dây. Mà nếu phí khô chàng lai, ba nẹ chàng lai bị nết khơi nhàng đi. Bình thả. À thma anh đang miên sức đây lòng bạc bố cô đất tây mân miên sức đây á ơn. Rùa tha bố cô đất tây chia nẹ mân khao. Chia nẹ mân chong phía chia nẹ mân miên tất thể mòm. Chia nẹ lẹ bóng ban nghe chàng à thma anh. Có ai nhàng bà cô nụ ơi chênh chá á cơ sá là thua. Ôi tăng nơi khốn ông cơ sá là thua bàn. Ê sẽ cái đây lòng bà rô bà thơm á anh nụ. Còn tay chí ca bận tình bận tui tua bây tật lọp tơ chí ca. Thông đông bình có. Á thơm á anh có nhàng bà cô nụ ơi chênh chá á cơ sá là thua. Ôi tăng nơi khốn ông cơ sá là thua bàn. Mà nếu bị khô chàng lại bà nẹ chàng lại bị nợ khơi. Giang ni. Tớ cua nị dây. Bốn đọc ra sao rồng mênh châm ra ơn ai dụ. Đọc ra sao phong xâm bol cai. Đọc ra sao phong dụ xạ. Đọc ra sao phong kê chmua. Đọc ra sao phong xích đầy sông. Đọc ra sao phong cầm lăng. Đọc ra sao phong rồng mênh châm ra ơn đo chôn trang lai. Đại đơn chí bác nữ thô. Đọc ra sao đại diện đại chia sẻ là không vượt thô độc độ xa nói vượt đại chia sẻ là không vượt chia bậc cô độc độ xa lưu lục chia tẻ cần này chia bậc cô độ bậc cô ai nam mùi ois ma nâng bờ ông miền đại chia sẻ là không vượt thô độc độ xa chia thọ đồng ngọc bằng nơi rìa kia thì cái lời chia thọ nam mô dịch đây sống đón nẻ bờ đập bát đại chia sẻ là không vượt sống. Đọc ra xa chìa, xài bốn rô, xài bốn ai tiên, ai cây lên chiên khu miên, đại chiên nè, ai tiên, đọc ra cô, đọc ra xa, a tia, sa tia, ca, mê, pia, vi, a, pa, ma, sa, ma, hê, tao.
bộ cổ miền bạc nhà tại nông co chất tục nông thọ đọc ra xa hỏi chí nè ỏi tiên đó bộ cổ đọc ra xa tê và phụ tao mà nụ sao vì a kia bà tao và mò toàn tê tại nông bàn đó hỏi chí tê và đà rư mà nụ cổ rô mê bàn đó nâu phía vẹ chí nè bỏ xa hỏi rì rì sạp bài.